UCEM ka KHADC uba penyat sing CM haringkat ka jingya dan langka EM badipet ya ka trade ka Kongres Khatpuri upa EM ka hima meliam uaina manik CM menta ka singi ka arpu kendai terik unailar hajar arpulai kalalek jurip ya ka yaudu ban peti kena ban ra ya ka suk kasan kinong di nong thiet bat ban petru ya ka jingdon ka jingkhut jing suba hakate ka jing jurip UCEM ulalap ru ikibar jalla ki basyong di madan kiba klaim dan ya ka trading license bat ulah hukum mardor ban kendang ya ki bat ulah ongru balada don ki khasi kiba wan kam try ki dei ban wan mi sha council ban shukam na surok hakani kasngi laya don langru magistrate kinong tray kamuda bat ki he katanat kulit khasi bon kam bon klaim nai sha ban klaim ni ong kawan ra syukur makani kam dei da jongki dei kini kita kar ba mentasi nakaliang jong ke KHDC nakaliang office jong CM buat EM charge market development yang pendek ia kini ke joint inspection apa deng ke district administration na DC office melawan nikmat dari EDC bak Roni Wala tingkat pada SP office melawan nikmat da officer das dari sektor officer jom di area tingkat di IC POC jom di police station bagi outpost tingkat tu deng ke jing yadon lang nak hima melim melawan dari Paim Ainam Manik CM ki menteri badipet ya kayo ki menteri badipet ya kakut ke Subang te kunya dan hani kasi ringkat bagi nongkit kampung nadi kirang basnong ki assistant ng basnong ki members jom ki basnong jom ni kisnong bamakap bat kanika yo bat hangni po bat ta bakuntuk ya ka snong kulapati snong wa kabru snong mission snong mokhar wa indo de kibadan hasinda bat kayo do de kajinku nakaliang na council bangiwan ban jungo ikiniga jaka ka bangisdang menyagisdang kapay bagi nang tay na po parking lot jong kamuda ang tay po yo ka don atli ki mat ki bakorsan ki bangikwa banwan jungo habidip ni kasi kaway talong hakabide pat kasuk kasay kasyong suk kamtam bungi ong ka public safety pat security jong kinong room nong mi hani po yo kinong late nong wan la kinong din na kinong piet kabaar pat ikwa penyekren banwan pej dalade habidip ka jingku jing suba jong kini kayo bat kini nong bombaca abang ipai ya ka habidip ka public security but safety nila yo niki jing complain na niki jing ujor ki bapun naki riupat ba naki nonglek nongwan nong kunju hakabidi pat ka jing bom isngan chu banwan ban rung hayo do dekadaw kalong bakidan ki jaka ki bale si kinlong ki jaka ba la banji tingen ki nonglek kamsniu abangi page meneh hantu po li yo parking muda ngilap bahan tu po parking kadan south li Timala kiba ai parking ni kali kidan Timala kibam kilong shu bandung tak ki tak jabo buat kajing dum jong tu jakawat men sini mensyairu long kum ka pormit te kum kini ki jakale si ki atrak ki kamsniu ki kringi ki kamsniu bat ikinong le kamsniu kamtam bagi pai ke jing jong social long bat kering khasi menta habede bejing kerni jong drugs tingi i bagi sukya ke ni kena samla ki bangat hakum kini ki jing bateng teng lada nyimpet lang nakaliang jungi tum ka council tum ka district administration tum sokar syai kin poi kini ki samla ki jungi ki parado pas na jungi namar ta daw ta jing sukya ni wan ni la khatru ye ki official na kemuda mene
yang dah kumno hapo kashi benai abanai de ban weng no ikni jing hanti po parking lot muda kamut de ban wanra ka jing shai di proper lighting sampai po parking nang betinong rung nong mi ki park kali ki nong lei nong wan po yo kinong dan kanunu jing sha luti jing sha tu sha kim de badia kani nak kalian ki official jom kemuda mene kila penpau ba keladan ka project mentah ke bakin kut akan smart city project Shalom but shen on sa rekam yang kata nadu benai September new benai banwan tinggi dokumen maka sokar sa chimkia but nomor bakating ka parking lot mudah hang tipo yo kamde ke jimpet jong hima kamde ke jimpet jong dan council tahap jimpet jong urban affairs